Вясна красна, а зіма хараша. Гэй, гэй, а зіма хараша. Да кідайце сані, бярыце калёсы. Гэй, гэй, бярыце калёсы. Правядзем мы зіму з горы ў даліну. Гэй, гэй, з горы ў даліну. Вясна красна, што ты нам прынесла? Гэй, гэй, што ты нам прынесла? Я прынесла хлопцам па кіёчку. Гэй, гэй, па кіёчку. Хлопцам па кіёчку, дзеўкам па вазочку. Гэй, гэй, дзеўкам па вазочку. Ой, дзяўчата, я бачыла, як Лук'ян нейкія рэчы сюды валок. Бачыў, што ён сюды прывалок. Добры вечар, дзеўкі, вам, чучэра, чучэра, а дзе ж мая дзяўчына, дзяўчыненька малада, вось як! Ой, дзядзечка Самасей, прачувар, чувар, вы, ці не бачыў чудасей, дзяўчыненька маладая, вось як. Праз наша прасяло ляцела памяло, і вахрэма галава загарэлася была. Вось як! Ярына з шапялой, з лапатай і з мятлой, нясе вілкі з качаргой, сушыце маладая, вось як. Хто скажа спасіба, таму і чапела, таму сычы сава і савіна галава. Вось як! Яшчэ 40 саракоў, салёненькіх чаткоў, яшчэ 40 сарачат і салёных чацянят, 40 кадушак, салёненькіх лягушак. Вось як! Сяброчкі мае, ведаеце, мне матуля вучыла, а яе бабуля, як зіма стрэч, так трэба вясну красну клікаць, ды зямлю матухну частаваць. А каб яе пачаставаць, трэба зерне прыгатаваць. Вось маё зерне у чырвоным куточку ляжала, ды Божай сілы набіралася. Але ж трэба ваша дапамога, дазволу, благаславенне папытаць у Бога. Першым разам, лепшым часам, Бог благаславіць. другім разам, лепшым часам, Бог благаславіць. трэцім разам, лепшым часам. Бог благаславіць. А зараз хадземце ў поле, ды нашу зямельку пачастуем зерняткам. Хадземце, сяброўкі. Ой, зямелька, прыйшлі мы цябе, зямелька матухна, частаваць, ды нізкі паклон табе аддаць, каб вясною табе травачка на табе зелянела, а ў лецейкі, каб яравое зіхацела, восенню багаты ўраджай збіраць, каб зімачку ўвесь род гадаваць. Чуе, ясно чуе, волбушуе, Ясно чуе. Волбушуе, Ясно чуе, воран крача, сирокоча. Воран крача, сирокоча, Дзеўка плача, замуж хоча. А ў лесе, лесе вінавер. Вясна красна на ўвесь свет. Малады там хлопчык, бывалы пасек. Thank.